Kembali lagi di channel Miniatur Official. Jadi di video kali ini mau memperbaiki truk lagi guys. Ini punyaku dan punya Sanjaya. Ini punyanya Mas Kiki alias Rizky. Punyanya Hudi dibawa pulang. Ini lampu-lampunya, lampu LED semuanya. Semuanya lampu LED guys. Lampu LED semuanya guys. Ini juga lampu LED. Warnanya hijau. Semuanya lampu LED guys. Ini warnanya dua warna. Ini cuma satu warna merah. Ini dua, ini merah hijau. Yang ini agak nasetrubumu ki. Batu udah ora kena. Gak kena. Batunya tidak kena guys. Ini punya Sanjaya. Yang di belakang coba agakkan. Oh ya, jadi ini strubunya. Iya. Oke guys. Kaya sekali. Mantan pacar jual aja di toko bagus. Siap. Oke, jangan lupa klik tombol subscribe dan loncengnya biar gak ketinggalan video terbaru aku lainnya. Karena dengan subscribe kalian kami lebih nata jangan ini ya guys, seru loh. Oke, punya Sanjaya. San, seterupumu. Coba lihat seterupunya punya Sanjaya guys. Seret. Oke guys, jadi begitu. Apa ini guys? Kuku. Oh ya, kuku guys. Punya gua gak ada setrubunya. Jadi jangan lupa klik tombol subscribe dan loncengnya biar gak ketinggalan. San, goreng nih San. Goreng nih. Kita review yang ini ya guys. Kalau yang ini itu orisinil baru guys. Ini truknya seperti yang ini guys, tapi saya giniin. Rodanya itu seperti yang ini guys. Yang ini loh. Ya guys. Sebaliknya juga begitu. Ini setir. Sebaliknya ya. Seperti biasa guys. Ini aku ganti yang baru ganti kemarin. Oke, kita review punya yang Kiki. Skotlet. Skotlet guys. LED warna hijau. Misternya sini guys. Ikut skotlet lagi. Oke, kita review punya aku guys. Oke. Ini tapi tak sudi kirim maksudnya guys. Ya. Ini itu maksudnya sibuk cari duit untuk nikah, guys. Tuh. Jangan lihat motornya, tapi lihat namanya. Oke, guys. Apa ini guys? Ampunan Allah. Jadi jangan lupa klik tombol subscribe dan loncengnya biar gak ketinggalan video terbaru aku lagi. Oke guys, see you next time.